Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muli assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga master muhud, yariin po si Ahmad Imbing malugay na ini sambil long taamuin pagkasabot na to daha mga post na to pagmaanan niya. Sumuga hawak to ini mabaya na to sadya patarangon bang unay maksud hi Sheikh Utaymin kitab niya amoy POC Mubtadi Ahmad Imbing supaya di maunin pagduarwasin kaibanan tungod ha para kala ini. Gayaon kitaon na to in post naman siulat nini. Tinya nagdaramaan na salta yari aon emoji butang na nagkakatawa. Tina muna lang ta wala din nagpakita sin bang unuin maksud sumawa ha lamha matawakan ini amon takdog simbisaran niya aun meaning kabayaan dihi Ahmad Imbing. Basta hunta January 8 pa ini na kumalukay na. Nung nahipahukom ta kuno ang mga kaustaran wahabiin hiapo nila Utaymin ini. Tinahipahukom na yun doon something aun ini haram atau akan aun jari atau akan aun wala jari. May anahan niya lang niya piangarukan Utaymin unin hukuman ha pagpangayo tawang pamangajin at tungod sin pag-uwat ha tao na lalawa sayo. Piangasukan si Utaymin unuin hukuman sin mangayo kau tawang hajin supaya kaubatan intaw amuin na lalawa sayo. Poslong na lang Utaymin in pagpangayo tawang pamakhluk aparkala kakausan niya wayroon da yan sala niya na wayroon da sala mangayo tawang kanila mga jin. Hindi siya buti Ahmad Imbing tinya pamaham niya tinya si Utaymin in agin niya in pagpangayo tawang pamakhluk aparkala kakausan ito wayroon sala niya. So sa babet to, pag imparakala yaon amo in kakausan da sin jin hinangon, tuwero sala niya. Sablong na wero da sala mga yutawang kanila mga jin. Tinabang inhinang kakausan sin jin. Okay. Adapon, in pagkakad, iban di pagkakad kanila, tinakakaroon mo sindi, in hinang ta sin jin, na iyan in suway payuhan marayaw. Tina magkakad ko, iwas hindi magkakad. So, may matupayuhan. Gusto nang nabukon niya maluhay ang mga tao ordinary. At tina magkakad, iwas hindi magkakad, bang tao ordinary, nabukon na tumaluhay kanila. Tina bang tapahamon, bang tao kon ordinary, mga special, tina maluhay kanila. Tina mga tao ordinary, mahunit. Tabang bukon ordinary, maluhay. Matin translation lang tayo Ahmad Imbing. Muna maksud daon. Hisyo yung mga yutabang kanila. May ta siya mga yutabang. Iban biyari ini pagpangayo. Pagpangayo niya tabang. Hisyo mga yutabang. Biyari din nantang si pagpangayo. Iban may ta. Unin sabab may ta mga yu. Na amuyan insubay payuhan. Marayaw. Supaya siya makapangandol haparkala niya. Gusto na 1, 2, 3 go bilang na o kumanyo na basta kimatawa sa source and then kitab nga sing kitab volume yung page niya. Okay. Lang ta hinang Ahmad Imbing din nag-translate siya sa aun maana si bisara niya sa alta yung siya katawa. Pero may tayo pahukom pa si Utaymin. May tayo pahukom si Utaymin.
pagkalong dain maksud ini pagpangayo tabang hajin ang biya din pag-uwat ha tao amuin tiyatapilan tina masro yung tiyatapilan sinjin on something din dito kabayaan niya pawaon so kakitan tari hakumin meron na sa simambag sa in mga alalay niya mga paminat niya amoy ni mga kominion na mga kaapuan basahan yung nakato sagkatawa na sila tinamang mga kita ing kominin ni bisaraya o tinadjari pagpangayo salta yaon ang mambiyutang lang niya tabang pa mga jin ayari lang na whereon dasalla mga tawang kanila puso tangan niya close mga jin tinwero sila mga kanila mga jin so yaon na sila katawa to na mga takpa mga tao kimba sa kali jari rasin pangho nila inbihan yari mga comment bihan o sari pa imba kay kuan basa biya way takaran kanda pa mix yan Sheikh likot sa dyan kaya nga tandi sa makalilay hatro video tina ini amon wala pa kita naglilay ha video nagdelay lang kita pero nasambag nila lawa na so lang taamo yan in ingwa sin comment si mga alalay niya mga naga-idol kaniya so matinggo asin bisara maksud Ahmad Imbing so yaon lilayan tingkab tangan ni Sheikh Utaymin na supaya tumarang bangun badi sabi pagpaham ta iban sim pagpaham hi Ahmad Imbing ha kabtangan ni Sheikh Utaymin rahimahullah iban sim bang badi pagmaanata muna mga tayo mahuda ka Islam in tungod ha pagpangayo tabang ha jin may in kamata na sinukuman niya nakilap si mga ulama nasabot yan lang tabo ko naman ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sambil nasabot hinda Imam Shawkani o mga kisah sabot Imam Shawkani iban hi Sheikh Muhammad Rida nasabot ang mga kaulama na Egypt Azhar o mga Azhariyun tinanong tabo kung bawahabi ang mga Azhariyun at tinin sila nangangayo tabang atau kandia nangangayo tabang jin atau kan diaraak nila jin o makto pagdaako nila yan jin matampal lang tayo hukuman da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah iwan si mga kaibanan amuin ulama Shafi'iyah amuin long namang imparakala amuin usal parakala muba ini hadis siya mahinang haram biya long tasin da ako mo siya magkhaddam yato jari ala kulli hal in benasin akiku khilaf sa mga ulama ang kaya mga ulama wala nang jarihi ko lang pa na Sheikh Fauzan di ba si mga kaiba ng ulama sa sin para kala inilong mahunit sa simbukong kita ang kaalam iban sin sila ngayon ay masala mahaba experience sa mga in maksud taray di amuin patarang kita si maksud di Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah yarin inarab niya ito ko nabiyasa in pagtausog pagtaljumahi Ahmad Imbing yung maanan tayo sa bilang na mahukmul isti'ana bil jinni fi ilaj al-masru yung pangasabo ni kan Sheikh Utaymin unain hukuman sin mangayo tabang hajin pag-ubat sin tao amuin masro at tinaamun tao sinusuran jin tawakan tiyatapilan so pamaon tao tiyatapilan ubus ubatan mo siya sa pag-ubat no bali lang ta mangayo kay sabtabang pajin pagkahinya supaya intayaon makaig paigon niya sabihin silang kaalam sibo-sibo ang tahi kari pakato so pamanong tamano siya sibo-sibo
ang tao amo in corner niya in hambuk tao kaya kanggot niya liog o di mo kakausan in langon so mga yaw ko tawang mga pulis ang makakaus lumang ka na yaon ganyan biyatin hantang niya sabi ni Masro inilang tayo si Suranjin pasin pa ngayon mo tawang amo rin si Engine amo in sensibo silang kaalam in jawab si Khutaymin muna yung jawab si Khutaymin dihilan niya ko magtoy kaida amma ini kawaid amma لو الاستعانة بالمخلوق فيما لا يقدر عليه فيما يقدر عليه لا بأس بها tinya mga yulong natawang pamakhluk tinapiapiapan jari sin Allah Ta'ala aparkala amun kakausan niya tinya kakausan si makhluk fima yaqdiru alaihi na amuing kakausan si makhluk in parkala yaon laba sabiha tinawerulong na yan sala niya mga yukaw tabang kanya laba sa biha tinawerun sala mga yukaw tabang temating kaida amma makhluk pangayo mo tabang parkala amoy kakausan sim pagkataon niya parkala kakausan sim pagkataon niya inatweron sala niya in sila dasin aga maamuin mga yu kau tabang parkala di niya kakausan tinya amoy di kakausan sim pagkataon niya biasin sa upama mga yu kau tabang kanya pagpauli sin sakit taka magpahaba sin ummul pagpauli sin sakit pagpahaba sin ummul inyan para kala sin Allah Ta'ala sabat turi mo manjari pangayoon makhluk salong ta para kala biasin mga yu kau tabang magbuhat sin duluanan uno na ang para kala amo in kakausan sin pagkamanusya niya inato werun sala niya mating kaida amma al-isti'anatu bil makhluk fima yaqdiru alayhi la ba'sa biha ito na fala haraja fil isti'anati bihim tinya werun lang nasala niya mangkaw mga yu tawang kanila tinya para kala kakausan nila sa pasyog pata ni si Khutaymin amma tasdikuhum wa takdibuhum fahada la budda an yanzura fihi adapon long na biyan in amon bunalon nyo sila kakaron mo sila iwan sin himutingon in para kala elong na subay ini jagahan atau akan taliun maukiun nazar atin tataliun sabab biya din kakahagad mo kanila in sila do kayong alam in sila kikita nila ko ini ka wala mo sila kikita do kayong alam nila do kayong alam mo adakala bang mo sila kahakaron in sila nagputing kayo mo adakala bun ini himutingon mo sila in sila bunal asabat in paghimuting iwan sim pagbunal in pagkahagad kanila para kala inat lang tabihan tataliun sindo kayong alam ta Pagpapalan wa alal umum al-amru laysa bisahal. Wa alal umum tinadon ha umum tumbiya ka to kaluakan sin paghukom in pagkakad iwan sin paghimuting kaluakan niya to al-amru laysa bisahal tinin para kala yan bukom maluhay. Amoy ni imianahan hi Ahmad Imbing long niya bukon niya maluhay ha mga tao ordinary. Wa alal umum al-amru laysa bisahal at tinangbiya ka to kaluakan sin pangaturod ta kaluakan sin hukuman in para kala yan bukon niya maluhay-luhay benasin aki ko di mo maluhay-luhay in kumahakad ka iwan si manghimuting ka sabihin sila dugaing alam Punan pa lang isip ko tayo may lang na ilang na pamanhol ladi yasta'inu bihim tinahisyulong na in mga yutawang kanila walimada ibang mayta isi mga yutawang kanila ibang mayta ka mga yutawang kanila wa kaifa
Iba biya diin pagpangayo mo tabang. Kullu dhalika mahallu nazar. At ingkataniat to mahallu nazar. Tinasubay mo siya tatalion. Di mo talion so mo pikilon. Sebab sin ini isim mangayo kanila, biya din pagpangayo kanila, iba may ta ko mangayo kanila tabang mga jin, sila do kayong alam nila. Ingkata tumhalun nazar. Tinasubay pandukahan, suway mo talion. Sabi at lang siya sa palya tasabat bil amrat niya suway siya mamaindog suway siya humukot para kala. Yan ayaw siya mag-us-us. Namatin falya tasabat fil amri. Ayaw siya mag-us-us. Suway siya ini dumuhong na manali-tali. Abang unin para kala yaon. Sabi si mahalun nazar yaon. Mahunit. Ini ilay sabisahan. Bukon niya maluhay. Di may mauso si buda ordinary mano siya sin special mano siya. Di maluhay para sin dukangin alam, sin jin dukangin alam mo. So matim maksudi Sheikh Uthaymin. Wala siya nag-us-us imyan manjari, iman si di manjari sa para kalen tatalion sa sin dukangin alam nila dukangin alam ta. So ikaw magtasabot, so ikaw humukot, so ikaw mamaindog, so ikaw manali marayaw. Sabi hindi yaw maus-us. Amat maksudi Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah para kala ini. Bukong biya sim pagmaanahi Ahmad Imbing amuin piyagkatawhan sim mga paminat na ini. So kulang lawi mga master mangod amat tuin ikapa guwa na to atawa kanhin kalilay na to para kala ini mahuli biya na sinagi in parakala ini nakilap yung mga ulama aun ng jarihi at jari nila sumagawa aun sarat aun kaibanan wala ng jarihi ini siwad data sarat wala na tudod jari sabab yung parakala ini long tabi ang parakala sin ini mano siya sin jin dukain alam nila dukain alam ta salta mahunit ta sila kahangaron ibang mahunit ta sila bunalon ba na sinagi Sheikh Al-Uthaymin tinibukon ni aon maluhay-luhay. Dapat ni mga nang jari hilong ta sambil mga ulama Syafi'iyah sambil long hi Sheikh Muhammad Rida mga Azhariyun tina mga masyayikh Azhar ini din ha mga nang jari din mga ulama Syafi'iyah. Mahuli ang marating maksud na to amo magpasawa sing kabtangan ni Sheikh Uthaymin amuin bidda dain ha pagtarjumahi Ahmad Imbing mahuli wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.